Welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. Choyambirira tinene pano kuti ma-update aku America, Israel komanso Iran. Ndipanga avoid kwambiri kuponyeta ma videos tina chifukwa chena kuti pali ma videos awiri enake amene ndithu tayandira notification email. Imene to it's like zitopotopo kwambiri sakufuna zoti tiziwonetsa makamaka zinandizira. So anyway, tiziyankhula ngati kuli maumboni tiziponya pang'ono komabe I know you trust us nde sikuti so tizipereka tizikuza nimene zikukhalira komanso ndikuona kuti tizikhala bwanji pakati pano. Tineni pano kuonena kuti system imene nkhondo mmene ikuchitikira ku Middle East ku Iran mmene ikuchitira Iran pena pake yadabwitsa amene anthu amene adabwitsa kwambiri chifukwa mamuna anzako ndi pacho and ma Americans amango mina ma Israel ndi ma Americans mina amakhala ndi mtima wonena kuti pene pachapo basi. So musapusisike ndi imfa, kufa wina sadzafa. Ine after 100 years ma videos wazakhala kuti alipo, ma comment anu wazakhala kuti alipo, ndikuti ine ndinu titapita right, meaning ngono zili wina aliyese ndithu akuyenda ndithu adzafe ndithu. Kufa ndi chikonzero cha Ambuye kuti wina alipo, palibe samana makana kuti ineyo ndipakayika ine sindingapa wina aliyese ndithu adzafa ndithu. So ma Americans ndi ma Israel kuganiza kwa amaganiza kuti panthawi imene apha munthu wina wake ndikuti basi zatha pano pachapo zatha, ndikuti pamene Iran sikuona choncho yayi. Iran ikungoona kuti kufa basi ndikufa, munthu amafa basi, like palibe chodabwisana pacha. That's why supreme leader amakhala basi mina amakhalira moyo wake wonse nthawi zonse kumuuza chokani hayi samachoka fa kuzabezero ndithawe koma still tsukuna yake still ndizafabe basi. So ngati kuli kufa kuti ndita kuphedwa it's fine, ndikuti ndaferabe dziko langabe. So anyway, nkhani ndimene ili dipende papa. Koma after kuti amupha supreme leader, Iran zimene kupanga ku Israel, Iran zimene kupanga ma Diana zikuweza kuona kuti mpaka na America ikudabwa komanso ikufufuzabe kuti ula amene akuyendetsa operation imene ndi ndani amene ali kumabarani, ndi ndani amene akupereka makomandi. America ifuna tadziwa aliyese akudabwa. Trey, based on your source, and I know the American government is trying to figure this out as well, but who is running the operation in Iran right now? Do we know? I know there was, they had 4 guys out in case this happened. Have you heard anything? It's a great question, and the short answer is we don't know. Yeah, I think Mavano commend Fox News. I mean, to my even can you with the Agudaba, I expect now with those that could I'm going to send an operation in a minute. Okay. Zimene zizi muntu sunga fuse ngati suna dabwe if you are not impressed. Iwe ngati suna dabwe, iwe ngati zili zophweka amene sunga fuse amene. Fuse limene limabwera pa nthawi ine kuti waona china chakeso. Yes. Ma Americans aona chani. Aona china chake ndithu kuti ayi. Ziwoneka zoti anthu akusinja. Okay, akusinja. So that's why akufusa kuti kuda kuyendetsa operation ndi ndani? I mean, muzikhala anthu reasonable, balanced. Osamangokhala kumaganiza. Ngati pala anthu ambiri pa chigulu. Pali wina yake akuvina kwambiri. Mafusa kuda menjire ndani? Why? So sinzoli suna forces zawina suna forces zawuyo wafuza amene yoyo chifanyani mimi ngono zali bajina chake chimechitika chabwino.
Pompano pali uthenga umene wachoka ku Jerusalem, ku US Embassy. US Embassy. Wachoka umene koko ndithu uthenga. Uthenga umene uwauza ma Americans wos amene ali ku Israel. Kunena kuti samukane. Ngati mukuona zoti mufuna mutuluke mdziko muno, I mean it's fine, tulukani muone chifukwa simuli safe. Zimene zotanthauza chani? Ku Israel kuli Iron Dome, guys. Ku Israel kuli Iron Dome. Banja America ikuona kuti nzika zake zituluke koma achenjezaso. Koma akuti tu palibe security guarantee. Musaona ngati kuti ife ali sikwanitsa ini kukutetezani na Americans. Sikwanitsa kukutetezani. Mungotuluka. Ndeka kuti Malawi. Guys, you are on your own. It's not me. It's not me. US Embassy. Ambassador wa America ku Israel. Warusakata amene yoyu kuti akula amene akufuna ali muthauma kwa mataxi kaya kumapita ku Jordan ka muzipita ka ku Egypt. Thawani muone ngati komabe muzozoti ife palibe guarantee kuti kutetezana. Okay. I mean, zinazo muthauma zitiziwa tiwale zinazo kuti ena kuti chani ka kuitika chani. Koma ndifuna mungotenga mapoint amene wawande. They say that the US Embassy is not in a position at this time to evacuate or directly assist Americans in departing Israel. If you choose to avail yourself of this option to depart, the US government cannot guarantee your safety. The information is provided as a courtesy to those wishing to leave Israel. And the statement ends by saying that the passengers who wish to cross to Jordan may take the shuttle to Eilat and continue independently to the Yitzhak Rabin border crossing. So clearly a message which all in all tells people in Israel that they are essentially on their own as hostilities continue to escalate and this war front further intensifies with attacks not just being carried out by US and Israel or Iran, but muka tinga point amene wande muziganiza like muziganiza kuti why zimezi kuti kufanyana mene kuona kuti chiopsezo. By the way, Lebanon iso Hezbollah litu yambaso kutigita mbali naye kwa mabomba and the Israeli yai sinapwekese inafanya kuti inafanya kumeko ku Lebanon nuka polisa ku Beirut, imene capital city ya Lebanon. Ndimafadi tenge point imene mosa kondera fa ina kama ndiye imakondera. Hezbollah ku Lebanon is a threat to Israel. Ali sabu zuwa zimenezo. Hezbollah is a threat to Israel. How can Israel sleep while Hezbollah ali neighboring country? It's a threat to Israel. Zone, it's a threat. Yes, no, but everybody knows. Hezbollah is a threat to Israel. So, Israel has to eliminate. Israel it just has to remove the threat. Israel it just say job here's ojo. Ega yosera kuti. Abira kuti. Koleba nogoma yako. Agai phanya Hezbollah. Jefuka is a threat. Sabe. Job here's ojo. Chikufana njani kuti to save vomelezi va. Kuti Bahrain, Qatar, Dubai, Saudi Arabia ndima iko enaso kuli ma Americans kuli zida umene koko wasema Americans ake kuti agulisa zovala kaunjika koma komene kwaliko ali ndi zida mmene ili Hezbollah ndi zida kuyani ku Lebanon ndine babachi so ngati Israel inganyama kupita ku Lebanon ukathibula Hezbollah imene ngati proxy mwana wa Iran
chingavute ndi chani kuti Iran iphwanye ma asset ama Americans kumaiko ozungulira. Chingavute ndi chani? Palibe chovuta ndi pachapo. Definitely aina kuona kuti apite then akarani akawaphwasule. Yeah, that's it. Iran ipita malo mmene muchamo akawaphwasula anthu aja. I mean, you understand what I mean? So, simunga blame Iran chifukwa chophulitsa maiko ena amene akusunga yani amene akusunga adani yawo. The way imene simukublame na Israel kupita ku Lebanon waphulitsa yani Hezbollah. Lebanon imene kusunga adani a Israel. Chabwino. So, issue imene tiyike pambali. Tilipo mpapa. Tilipo mwepa. Tiye tikambe zokhuzana ndi Saudi Arabia. Saudi Arabia, Iran yaphulitsa tinene kuona kuti Saudi Arabia ku Iran yaphulitsa embassy. By the way, Cristiano Ronaldo wanyama ndege yake private jet yake ya 81 billion yapita nayo wathawitsa dziko 0 Boma palina yake tinagamba kuti ku Dubai ku Qatar anaphulitsa ma buildings ena chifukwa anali ngati ma CIA ndi ma Mossad headquarters imene amagwirizana nayo mujamu. Komano funso ndikuti why Iran ikuphulitsa ma refinery oils like ko severa mafuta? Why? Yeah, so pali surprise whenever. Surprise yake ili ndio kuti Iran yarusa statement ino kuti kumene kujaru ife nkhani imene chese ikulikhudza. Like nkhani kuza ndiko why tupange bomb maujen. Ndipo yarusakala kuti ifeyo ndi abale athu aku Saudi Arabia. My brothers, anoti my brothers aku Saudi Arabia tagwirizana kuona kuti yani amene tauzana kale kuti tauzana kale kuti actually nkhani kuza ndi ma drone mesia ife. So Saudi Arabia intelligence Saudi intelligence ikwenera ifufuze kwenu zoti chani kuti ma drone amene wawo achoka kuti. Now Iran is actually denying that they were responsible for any strikes in Saudi Arabia specifically. Iran's deputy foreign minister told CNN the following: "We have already been in touch with our Saudi brothers and we have talked about this issue. Iran is not responsible for the attack against the oil installations in Saudi Arabia." Ndiyandani chifukwa pali mphekesera ngakhala kuti sinabangule confirmed bwinobwino mtwankana kwa America otchuka so kwambiri taka muna mamudziwa wabeka ntoma claims zonoti ku Dubai komanso ku Saudi amanga ma agent aku Israel ma Mossad. Yes, awamanga chifukwa afuna makafuza kuti why, for example ngane nkhali kuza ndi airport ngane kuza ndi mafuta kuphulitsa mafuta. It really, really hurts these countries. And Israel wanted to hurt these countries. That's the point. Wanted to hurt these countries. Wanted to sow chaos and disorder because they are rivals of Israel. So it's probably not, hasn't been reported, but it's a fact that last night in Qatar and Saudi Arabia, authorities arrested Mossad agents planning on committing bombings in those countries. Now, that's weird. That doesn't make any sense. Why would the Israelis be committing bombings in two Gulf countries which are also being attacked by Iran? Aren't they on the same side? No. Israel wants to hurt Iran and Qatar and UAE and Saudi and Bahrain and Oman and Kuwait. Okay, fuza ndona kuti why ma Israel akuzokupanga zimene ziso chifukwa ndi amene ali ma suspect akulu kuti akuzokuphulitsa kuti kumeneko. Nkhani ndiona kuti Israel ikufuna itenge maiko siwa aphatikize pamodzi ndi awuza kuti tenti tiyimba ndi Iran basi. Iwo amene amazithemba kuti akuzokuthana nayo komano afuna atenge gulu lina komano kugwisa ntchito njira yani iwo aziphulitsa mafuta kenako apangane ndi ma
tiye nazo tikenawo apholitse. So nkhani ndi imeneyo. Makamaka adadi amamenya kwambiri kuposa aliyese pa dziko lapansi pano. Number 1 military in the world, which is USA. Afuna tsopano chithandizo kuyani ku UK. UK yangochita mantha kuti yakanira America. That's why anguvomera mbali akuche bwino tango kupasani kone malo kuti muzingogwisa chiro kupanga kungozitetezera. Kuzitetezera ku UK. Koma ifeyo siti kujoina nawo nkhondo iyi. Mino yankhulira kuti ife siti kujoina nawo nkhondo iyi. Atero bache. That's it. So zonsezi zikupasa njani zikupasa one afuna anthuwa kwelemesa ndi ma super power oseyo akanika kuti ango achana Iran zukanika mango fata pasa ni point imene kuti America, Israel afuna mayiko angapo kuti awukire Iran. Pawokha nkhondo iyi sangakwanise kuvuta. Khala moyo for further updates. Malawian cameras. Why does it have to happen to us always? Why is it always the Jewish people? We didn't do anything. Like, it wasn't us. Like, we really didn't do anything. Critics of the Jewish state would say you guys started this war by attacking Iran about 48 hours ago. No. We did not start. No. The Jewish people, Israel doesn't want to ever do a war.